Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mga buluhaton, Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga, kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning sa mga tagpalamati. Happy Sunday sa inyong atanan. Banding-banding naman kita sa buong sulod sa kaoras. Dito hapon sa Istorya Espesyal. Upod sa inyo kubos nga alagad Councilor Israel Ising Salanga. Maulanon subong nga aga. Kay may ginapaabot nga, ikuanto ko lang ng update sa kay Sir John Marie Vargas, ang head ng City Disaster Risk Reduction Management Office, ang syudad sa Bacolod, kung ano bala ang mga pagpanganda sa syudad, ano na bala ang status ng Bagyo Auring, saan na bala mabalik ang biyahe sang fast craft. Kay kagapon, alas 5 sang hapon, pauntat inianay, o kung ginkansela inianay sang Philippine Coast Guard. Tungod nga may aras ang gale warning. Ang nadala sa gale warning, ang syudad sa Bacolod, matapos magpagwa, sang signal number 1, ang pag-asa. Tungod isa kita sa apektado, sining Bagyong Auring. So isa na karon sa pag-istoryahan naton. Isa ina. Okay, nag-invite kita taga DRMO no para mag Sir John Marie Vargas. Yes, para mag-discuss sang conditions sang panahon diri sa Bacolod sa Bilogan Negros Occidental. Full alert naman ko na. Nangabasa. Sige, naka-full alert kita. Isa na lang ang kulang. Sige, sir ha, may kulang sa aton nga pagpanganda. Sige, oo. Sige, hati ano na. Sige, bagyo na lang ang kulang. Butchilingon ready na katama. Yes. Maayo gid. No, amo nang importante kay tungod hambal na gani ko no, na we must learn our lessons, no. Kadamo na sa mga disaster naglatabo, and by now for sure ang ato yung dire mo ready na gid man iya, no. Anytime yan nagambasa, anytime man lang. Kanami bala kay kun naganda kita, tuto alin sang nagligad, wala gid kita pa. Doon hindi siya bala mo naka kun ready. Siguro hindi ta mabatsagan. Tungod nga kampante ang atong pumuloy sa Bacolod nga ready. Grasya gid. Ako many times nakita ko gina ang Philippines no, particularly dire sa Negros, sa Bacolod, do gina-spare man kita mas kaya paano Maybe because ara kita sa tunga sa mga isla bla. Correct. Sa mga provinces. Sa magampak. Ara kita sa tunga, that's why medyo hindi amos na ka-strong gid sang impact dire sa bagyo sa aton, but nevertheless tipadayon ko tayo sa pagpangamuyo nga spare kita sa mga kalamidad. Ko no pag landfall sa ano to gani nga lugar man, doon 60 kilometers per hour na ta. Pero anyway, kuha ta na karon sa kay Sir John Marie Vargas para precise ang aton nga paghatag sang impormasyon sa aton mga pumuluyo. Pero tutod bala subongo, hindi man maamo na kagrabe ang ulan. Kagabi expect ko nga buwas ma-brown out gini man. Nag-ano lagi siya? Expect ko ya bala nga basi bala karon bubuan gini sang ulan. Anyway, why siya nagtupa grabe no. Mayong aga man sa kay station manager no na di maalam magbanwa. News Chief Aksyon Rex Cantong amuman sa tanan nga katapos ng Aksyon Radyo Bacolod kag sa tanan nga pumuluyo nga malambutan sa signal sang Aksyon Radyo amuman sa tanan nga nagalantaw sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Domingo karon nga adlaw Pebrero 1, pinakauli nga semana sa bulan sang Pebrero. Pila na lang katulog, Marso na. Pila na lang katulog, birthday na ni Fred Salanga. Action Fred Salanga. Bati kong preparasyon ko no. Mapatumbas mo baka? Sige. 200 ya baka. Bata na sa ano. Anyway. 200 ya baka. Anyway. Ang isa dasok na diyo. Yan ako Oliver. Okay, magluwa sa kay Oring. Maghahatag man kita karon sang update kung pila na blatanan ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Every day do pilagi kadlaw nga zero balance ba? Zero balance. Zero gid ang nagpositibo sa syudad sang Bacolod. Mayor Evelyn Dia bilang National President sang League of the Cities in the Philippines nagpasalamat sa kay President Rodrigo Duterte matapos ginpahanugutan o kung ginpirmahan ni Presidente ang Memorandum 51 nga nagapahanugot sa
LGU nga nagpa-reserve sang vaccine nga makahatag sang advance payment. Yes. Si Mayor Bing, as mentioned, is the president of all the city mayors in the Philippines, no? And why pa ning vaccine actually gidya pagbati pa lang mera na yan, naghimo na program si Mayor Bing, no? Ginligi gini ang bilog ng mga mayor sa bilog ng Pilipinas nga tagaan sang opportunity and privilege ang mga mayors, no? Nga maka-decide, nga mag-allocate budget, no, para sa manug-abot niya vaccine. I-discuss mo natin nga may karon na vaccine, Okay. Imagine na bala kung ano ka advantageous sa syudad sa Bacolod nga nag-advance na kita ng payment nga isa sa mga rason ni Mayor Bing na nagpasalamat siya kay ka man sa bilog ng Pilipinas 300 ka mga establishmento komersyal ang nagpa-reserve sina. Dala na ng mga BPO, lagko mga company, kay gusto man nila nga mauna sila. Of course. Tapos isa sa 39 ka mga LGUs nga nagpa-reserve isang syudad sa Bacolod. Kag proud si Mayor nga magambal nga isa sa mga priority sa bilog na pungsod Pilipinas ang syudad sa Bacolod. That's why nagpagawa sila sang 20% o kung naghahanda ang syudad sa Bacolod sa 20% nga down. And appliances down, 20% down. And what is really funny, no, subong kadamo sa mga negative reaction about the vaccine. Na naman? And that's why again emphasize again na perme, nga this is for free, no? Nag-allocate ni pundo ang syudad sa Bacolod libre. Para sa almost 90 to 100% yan siguro nga mga pumuluyo sa Bacolod, pero hindi na siya mandatory. Emphasize ta kadamo sa react lang nga kamulan da. Hindi siya mandatory. Kamulan dati hindi ka man bala, wagi niya problema, no? Libre ni siya. Ang ako naging ayo kung hindi gid man kamo tun-in nyo anay. Pamati sa sakto nga balita, pamati sa legit nga balita, hindi sa mga fake news, no? Filter nyo ang mga news makita nyo because million sobra na yato nga sa milyon ang na-vaccine. Ano batian nyo nga balita nga law ay ang epekto sini kung lain ang epekto sini 2, 3, 4 o kung 5 lang. So dito ta, mas mayo nga ma-refuse ka pero kabalo ka. Sa namati ka kutso-kutso kag nag-refuse ka. Para at the end of the day, whatever happens, why ba sulay? Pero at least ginimot ang parta. Gina-approach sila sa gobyerno nga kung gusto nyo. Yeah, and we continue to educate. Ang importante subong ang ako lagi gina-appeal subong sa pamuluyo, pamati anay, pamati. Kaya hindi mo na pwede nga, for example, may panagtag to, ang SAP gani, wag gani explain sa sakto pagkapatay 5,000 dadagsa ang tawag linaway pa. So same man diri subong sa vaccine, no? Pamati anay kung ano ni siya, katungod libre lang man siya. No, pamati kung anong content, kung anong benefits niya, and listen to experts. Hindi mati sa pakbalay mo da, no? Na may kimera ko kita labla nga nakabati lang sa pakbalay ito wagat ka bayad to bill sa basiwa. Ano bala kung hindi siya settle sa iyatong balayran, pa sa akong ko kabayad pa sa subong. Nag-June ako next week. At least yung sample mo no? kagaling. Ano bala? Hindi gani ang piyak balay mo hindi kabalo gani nagmate man sa panit sang ibos siguro iya sa kundi ito yung kilid. Ang bot mo sa lingon is dapat magtanaw ko sa balita. No, you listen to experts. Hindi ako sinulang. Naka-background. No, okay. Research ka. Last week, may nagato sa akon mo. Sila nga Istorya lang nga daw akong sa Migaya. Maano sila mabayad sa basiwa. No, ugit yung kadlaw. Ang bako nakabayad na kamo sing wa kay kulang ay wa siya gali kuno ka inugbayad. Then nagano na kamo na nga anong istoryahan nyo? Piki ko ano? Hindi ko na safe ko ng bulong. Galingin ang ulo ko sa iya. Singo tiyay, next time ka mati ka sa mga doktor, export sa pamatian mo. Para at the end of the day, kung hindi ka nagidman pa-inject, at least nakakuha ka sang accurate yung saktong information about the vaccine. Correct. Ang magawa sa news, 3, 4 yung bilog, hindi amo ang epekto sa ila. Kaya basi mga allergy, ito laguro, kung bawal, mas lawa sila bala. Ato yung tunga sa milyon nga nagmayo ang epekto. Why? Why ito lang yung consider yan? Hindi lang yung negative lang yan. So we encourage our people, no constituents naton, mga palangga, pamati sa insakto nga tao. Correct. Expert na pamatian nyo about the vaccine, no? Nakakuha sila dapat maglantaw ka kuno sa balita. Tingwaon mo nga mabalaan ang insakto nga source. Hindi lang bisan sitiin ka lang mamati ka kay sakto na sala nga impormasyon ang nahatag sa imo balda kagid. Na damo na natabo nga kadisgas siya tungod nga sa sala nga balita bala. Pasa-pasa impormasyon, pero kung mamati ka sa radyo, may gin-interview da ang aton ang mga opisyal sa syudad naton, sila na yung gahatag sang insakto nga balita. Pre, basi matatawagan sa liog, pre. Kasi siling ko ako yati pag-abot sa niya kung wag ko kabalo ko sa una sini pagsindig sa frontliners. Pero inang mega challenge man sa akon mo nga una ka dabi. Mo nagi man kuya. Pag-abot sa vaccine ya panjig dayon niya.
Si Manang bla, kasinta sa Canada. Okay na siya. Mga miga ni Mama wala sa US. Tapos na to ya. Why man? Hindi ito ruwed, bla, Melissa. Ano na sila? Tapos na why man? Milyon na to yang nagla-inject yang nag-okay na subong ya, no? May angot sina. Sige. Kag mara man niya bla yang may cases man niya bla yang para sa Cebu bla na may tabo to nung na vaccine na sila. Pag-abot sa Cebu nag-positive pa sila kuno. Okay, that is 1 in a million ng mga cases because at the end of the day this is a new virus bago sa kalibutan and hindi siya kilala at the end of the day. So may who knows basi may mga possibility na iyang depende sa pag-adapt sa lawas naton. Whatever is that, amo ning punto dire. Sa pandemic last year, tanan-tanan mapatay gid sini sing katabo ya. Way ta obra, lockdown, gutom, way travel, do ka kaladlukan. Ano ginandom pagin preta? Vaccine. Diba? Marikulo gina, tamo-tamo nag-post siya, sige lang. Even the president, yan ba siya nga, sige lang, may vaccine next year, kaluyan, babalik na tanan sa normal. Ay, iyang may vaccine na yan, may ara iyang hindi ko katsindi, kung ano naman yung ila prinsipyo sa kabuhi, may suyaan nila ang vaccine, may nahadlock naman sila, wala mo nakamati isang tsakto nga tao, hindi ang namatian, wala ginayang, lang sinulturo lang sugatan, lang naghambal nga kaladlukan, blaw. So, again, this is not mandatory. Why na pili tayo? Kung hindi ka at the end of the day, why ka problema? Savings pa ni gani sa gobyerno kung tulokon tayo. So kung hindi ka, hindi man bala. Pero nga, kung gina-encourage mga palangga sa inyo tanan, subong pamati, listen to experts. Pamati sa mga nakapa-inject na. Pamati sa mga naka-intindi. Hindi sa kung sino lang masugata. Amo itong bakobla si ang kasinta, sugata ko ligad. Okay na. Nagbayad sila kung sang ilay ang bill ayas tubig ya. Wise na yun, bayad yun yan, nagkutsokotsos lang kalalukan sa vaccine, no? Nagkaka-stress ako sa mamati. Anyway. Sige lang. Balukanta. Balukal hindi ako ng imo, kasi grabing imo concern mo. Oo. Kagkanugon, kaluoy isang tao, ambak mo yung kung hindi ka kapavaksin niya, pwede kayo mga laptay virus pag hindi ka liwat mo. Correct. Kasi hindi ka protected mo. Balukanta lang Para topic. hindi magatag sang fake news, nagdigad, nagpatigayon sang emergency ng seminar dira sa Bacolod Government Center para sa mga nurses, doctors, kag sa mga medical staff. Amo ni sila ang mang-inject sang vaccine. May discuss ko karon niya page nga dira ay butang tanan niya update sang vaccine sa bilog nga Bacolod. In the meantime, upot naton subong ang isa sa pinakamapisan, pinakaaktibo. Correct. Hindi pa hindi ko kabati sang tingog ya. Kaya mo ginamo ko lang niyo kay medyo pinakamapisan, isa sa pinakamapisan pinakaaktibo kag expert nga executive assistant kag in charge dira sang DRRMO kung tulok ko naton since nag-start ang pandemic hasta subong hindi lang ni chimpo iyo panahon ang iya gina-handle kundi ang management man risk reduction management man sa bilog nga syudad sang Bacolod. Pod naton subong live diri sa Istorya Espesyal si Sir Jomari Vargas. Sir, good morning. Hello, good morning sa inyo nga duwa, Councilor Salanga Manyaga. Yes. Kumusta sir nang lately ang pinaka update gid naton diri o ginabatayan sa aton pamuluyo is ang weather update naton kiti gin-announce sa Bacolod may ara sang included kita sa signal storm number 1 no. Kumusta sir ang preparation? Ano giba subong ang estado sang bagyo? Kumusta ang aton preparation? Kumusta ang mga trip sa mga vessel naton? Mga ikot sir update palihog. Well, okay. Unaunta na yung bagyo, no? Kaya si Auring, daw gatchatsa ni siya. Sing yalakatyab daw mabanti, may atras, matiyog, munabla. So, ang iyas doon nagligad niya, forecast track nga daw maigaw sa aton niya. Sumusumaka naman ini siya. Iguon nyo sila actually, summer late na. Although may ulan matagyapon, pero hindi na sila nga dalagi niya bagi sa aton as previously forecasted sa pag-asa. So, amo na siyang as of 7 a.m. today. Hindi na siya masyado kabaskog. Kag northwestward na siya. So, gasaka ang iyahangin sa buong amot niya mo managyapon 65 kilometers per hour lapit sa sentro. Kag may pugadang 80. So, amo na siyang sa Baguio, no? Sa aton naman niya sa syudad, facing atong wibis kinterecommend mayor to convene sining aton nga disaster council response cluster para ma-prepare naton ang pag-abot sinin ni Auring. So far kumpleto na kami no. Mo lang to abigin may kaligwatan na jutay. Tungod niya ang sa una evacuation centers pwede isa ka kwarto apat ka pamilya. Subong tungod sa ning pandemic ay isa lang ka kwarto isa man ka pamilya. So pa-identify na mo to sa DepEd nga natin dito.
for area bisang Northern Bacolod, Central Bacolod, kag Southern Bacolod. So, identify na mo ditanan. Parang ang aton transport team kaso gitman may ara evacuation nga matabo. Kabalo ko din dalong isulahan kay pila ka pamilyang ibutang sin ng inang location lang para sa maintain aton aton health protocols. Okay. So at least preparation wise though though ready kataya. Sir Jom. Lakte mo na sa kubla kapon si mo, Mark. Kompleto kami, bisa lang kulang. Sir Jom, Bagyo na lang. Bagyo. Sir Jom, balikan ko lang kadali. Meaning, gatsa ang bagyo, ang namin mo, may masaka siya, may manaog siya. So, ang pinaka-recent subong, as of 7 in the morning, nagsaka siya, nagpalayo siya? Ari siya sa tumiyog, sa tuloy, sa white gari sa katupa sa Dutay, sa Surigao, we're expect na muna ganun matupa ni siya initially sa tong the other day nga by Surigao Friday. Oo. Sa sumong way siya katupa. Wa siya katupa. Ara sige sir. po sa kadagatan pero naghina na siya siguro na tinakara sing tiyog na jutay na lang iya porsa. Kaya beditan ka ni Magi di sa babaw sang Negros siguro tropical depression na lang ni siya. Okay. Manubo pagid siya. Manubo naging siya Oo. pagtupayan ni sa Metro Manila low pressure area na lang low pressure na lang ni siya. At least good news. That is good Nagpalay-played. news. Sir Jom, Oo. ang aton ba sir sir nga mga vessel bla, ang mga trip bla sa aton yung mga barko, di ba gin cancel man anay? Well, sakto na basta may signal ang isa ka lugar, automatic way sailing. Wala bilang biyahe, no? Oo. Tapos may mo gani kagabi may na-report sa aton, actually si Dale Blatt mo, nga may stranded ra nga Pasero. pasayro para Manila. Second, ticketed passengers na sila yung din natin sa kumpanya, which the company did last night, no? Natin to sing to go. Ang iba yung stranded, natin na munto sa TCS3, no? Amo yung man ato na siyang tagadin kay mo yung nga banwa ka syudad siyang Negros, mas stranded ka di sa siya Bacolod, at hindi ron yung taga Bacolod ang tao dari. Muna kagabi natabo. So, as of this morning, daw 5 na lang kabilog. So, hindi sila kalakat, hindi po white pa mamalik ng storm signal. So, gusto nilang tindera sa aton na evacuation center, pwede. Gusto nilang mapuli sila balay, depende na sila. I-clear ta lang sir, fast craft lang ya ang na-cancelled. Ang mga dagko yung mga barko ya. Tanan ka ba ko? Tanan ka ba ko? Abi ko sir, ang mga lampas lang sa 50, ang mga nubo lang sa 50 tons. Hindi kahapon, before alas 5, nagbiyahe pa ya ang Roro, no? Kaya tungod pa man signal mo. So kung may typhoon signal na ganito, automatic, wala na ganyan. Gamay lako, wala na ganyan biyahe. Okay. So ang possibility is base by tomorrow, base ma-resume na. Base. May possibility, basi buwas, Monday, no? Hindi paguro, basi mga Tuesday pa niguro. Buwas siya, sulod pala siya sa Samar Leyte, lapit sa aton, no? So, basi ganit ko ito, mabutlang pata sa signal number 2, pero mo blana, kita mo po number 1, kita product Leyte, ganing ulan di sa aton. Sir, based bala kagapon sa satellite imagery, sang sang pag-asa, do ka pula-pula gid sa iya, bud silingon sir sang pula-pula, sir, bugat ang dala niya nga ulan. Damol sa ulan. Galing ko sa amon na bilang kayo, kung amon niya sa DRMO, damo sing website na check namon sa weather monitoring mo, mayara kami US Navy, may Japan, mayara kami sa Guam. Lain-lain ang version, but hindi lang kami, although officially yatag mo na pag-asa, ang amon ng kita isaya daw strong wind, mabaskong hangin niya, ang ulan di masyado, no? Huwag ka pariyo. Pero sa galing kati, ang ila na tawag kung magdamol ka pula, that means intense rain, heavy rainfall siya. Tungkol sa ila Doppler naman yung system eh. So, hindi nga amon, huwag ka bigyan discount kung whatever it is. Amon yan, preparahan mo ng worst scenario na lang yun. Okay. Sir, total ali ka naman lang gid eh. I-salot ko na lang nabiyo. Ang parte sa Mambulok Creek, kamusta na sa development dito? Ano kadako sang bulig sini para pareho sini nga may mga lauman kita nga mga mga kalamidad pareho sa bagyo? May mangkot pa na, Mark, no? Actually, kagabi kami nagblada, alas 11 sa dobla mo. Kaya pati siya na Mambulok na. Dito kalaway, tanin balon ko bilang gusto ko tanin maulan todo para makita ko yung dobra na munda, no? Pero subong na yung napagawa na sing team ko, ang before and after sing amuno brada. Bilog subong na da nga
nga Mambulok Creek kalinto sa may barangay 8 pakadto sa barangay 2 sa may Halandon nga taytay kuan na tubi na natatanan. Hindi ka na nakikita sing basura kagatubo ang kahoy. Kahapon halos naubos iglamon nga itong ginpasaka namon nga basura dira sa babaw sa taytay. Kaya tiba siya umulan kuan siya supon naman siya no. May ganit take up ng opportunity kay may nagsugid sa ako ng tao nga taga dira nga sa kong gabi ko may gahaboy nga mga tao ang sakay sa salakyan sinakosa ako yung basura dira gid mismo sa lugar nga kinakutkutan namon basi kon para magsupon bla Mayo na panakpon. di ang amugi gani to nagpa-request ko to kay Kapitan Bamuanga kung pwede mo tangan sing pinakaisog ya bala nga tanod kaya basta yung matalawan man madlagan sa katindi sa lakyana. Ang pulis yung request mo namon to make patrol. So amo nang isa no kung sino ka man nga kuan ka sabotahe. Oo. So amo na siya. So far ang atong tubig dalayaw na sa pagkuan sa pagtubod. Sir Jom, Ay, wow. abi mo Sir Jom, if there's one thing lang gusto ko lang emphasize, no? Nga kabalo ko daan hindi na first time ginhimos yun na mo ang creek many times na no ang barangay kapila na clean up program galing kay at the end of the day kung hindi na magbulag ang pamuluyo nato niya kung careless kita sa basura ta wala bot sang mention mo away lago nga dumagi sa butahe pag di ginahungod dito haboy ang basura dapat kada isa sa aton mga responsable sa atong basura because kung bisan mag-ano pa ang gobyerno naton bisan anuhon nyo pa na kung ang ato niya habit gyapon is magaboy sang basura dira sa tubig bisan diin anytime anywhere why useless gyapon ang efforts ng government sina. Well, sakto actually amo isa sing amon planos na Councilor. Punta nga namon siya daw screen sa boundaries ng kada barangay. Correct. Para nga ang basura Jis lang ang basura babalaan tabla ko sino nga barangay ang gahaboy sa sapa. Correct. Kasi iba determine makuha mo lang mo na iya. Pero nagsugot man nga itong mga kapitanes. Para sila mismo masaway. Nakaiblam mo kung sawayan tapos sila subong si Leocho, abe. Mas lang ito hindi niya amon, taga-Gis niya. Correct. O hindi niya amon, yes, sintusin eh. So, Ikuranay. butangan ka ni boundary, parang way tudluanay. Correct. Sakto no? Amo lang amon plano. Kung butangan mo boundary ang kada barangay, dira mo na ma-monitor kung ano ang may pinakadamo supot o kung clog nga basura. Kung ang amo dibing area bisang barangay isa ka barangay, isa ka barangay, sakto no, pwede. Galing kay base is that possible, Sir Jom? Pwede get. Na also na lamang sa engineering ni, hindi mga problema. Kaya actually, kung 2017 pa ng planning namon sinimo, it is only now nakakakuha sing amphibious excavator na implement mo ng project. Amo na importante tapos mo tinlo, maintain mo. May secure nga ang tao, hindi malumos sila kung namin ang tubig. Ma-secure mo naman ang basura nga hindi maglalapta, hindi way tuluan na yun. Sakto. Because at the end of the day, himuson gyapon ng government ni DRMO. Sakto na. Pero at least this time, ma-identify ta kung sino bala ang responsable sa pagpadamos ng basura. Insakto, correct. Mayo gid. Sir John, before kita mag-end sa aton nga interview, any message sa aton pamuluyo or anything pag inyo gusto mo ipalabot sa aton mga tagpalamati? Well, siguro isa lang guro nung ang aton syudad sa una sa paganda sa bagyo. Aton mga opisyales sa syudad kuan gid no kapangabay nga di magpamati sa yung kutso-kutso kung ano gid man matik mo sa radyo no kung anong sitwasyon. Kag pasalamat kami nga iban nga barangay officials naton nagkuan gid nag-implement man sa ila alert status hasta subong. Kag kami merbeng nag-monitor kit all the time. So salamat gid sa atan nga pamuluyo. Correct. Wow, kag sir, thank you man. Kay kabalo ko, ang inyo nga tulog subong ano man mo, do tulog manok bla kadagiyo ga liso man kamo kay anytime may update But thank you very much. Kay ti Anyway, na kuya, balik ka tulog manok, kasi mong tulogin kung sakto kay tigulang na kuya mo. Doon di ba lano na? Hindi ba lano na? Buhok mo na yung puti. Kagabi, Sir Jom, istorya kami sa balay, si Mama, si Papa, kami. Dito ko na nyapon sa piyak sa balay. Ang istorya sa ako ni Manong, ni Mark, habala si Sir Jom, pag baha ko nuligad, ato gani, flash flood, no? Duungan niya mo ko ng Tangog sa panukoy ga. Duungan niya mo ko ano term sa pick-up ko. Oo, nag-ano sa lusob na. Habang doon, hindi matutigulang ang upod ko. Kaya una pa tulusob sa ako, no? Pero si Sir Joe Marie Vargas, Dalayan ka rin si Mark, kaya sa pick-up ko, ako yung
Ako yan Yung na panahon sa lakyan, taga-paa ako. Yung booking mo, ikaw ba? Taga-paa ang tubig. Sa balay ni Eric Magbanwa. Hasta sa lapaw tuhod mo. Lapaw Yes. tuhod ang Si Mark na yan, kahit tungod anniversary nila, tiga long sleeve pa to siya, noy. Di si Malaog, nakadapa pa siya abing daan. Hindi ka lang kaya po yan. ko ginto bala mo nga nagnaog-naog ko ginbooking mo ko. Sir Jom, ang ato niya mga staff and personnel dila sa dila mo, well trained sila. Panana sila. Actually, subong, ang isa pagkalindising pasalamatan ko lang, Councilor, no? Ang kadamo sing rescue group na nagpareser ng pagka-intra sa aton, ang Radiant, ang Mountain Tiger, ang Air Force Reserve, ang Marine Reserve, ang Army, kag ang pulis naton nga nagpaning kaso, manawagan lang sa portas sa lakyan nila, salamat ng daan, at ko malipat. Sir, ang may mga ongoing yung mga trainings na, sir, sa risk reduction management sa sa Bacolod. Diba si Makopod yung may time lao, bisan daw short lang training. I don't know huwag ko kabalo kung kagba sa damo interesado bala sila mag-volunteer bala, kag gusto man mag-training bala, may ara kita sana. May ara maprokan ako si Moya Councilor, ang si Moya sa disaster management. Para ikaw makabulos bro sa akong kititigulang na ko basit sa gusto mo. Ari si Mano. Sir Joe, madamo gid niya salamat sa imong mga time sa mga aga, no. Kabalo kami temprano pa ni, pero thank you gid kay nagtagigitsimpo sa atin. Okay, sige. Thank you, gid. Thank you, good sir. Nabatian si Sir Joe Marie Vargas, ang ato niya cluster head, no, sang Bacolod City Risk Reduction Management, na Disaster and Risk Reduction Management sa syudad sang Bacolod. Klaro ang iyang hambal. Ang bagyo nagachat siya, may manaog siya, masaka siya. Kasi nahamot ako sa mga comment kisa ablag hambas lang do sa lang sa pag-asa do lagpataw. Hindi mo niya paktan yang bagyo ng low pressure ya. Why hindi mo makapakot, no? Ang kita lang niya ginuulan ni Isaya, why na isang expert ya akong genius day ang makambal nga manaog siya at exactly ang muni. Why niya hindi mo niya paktan niya kundi siya makadto ya, no? So diri sa Bacolod nagsaka siya. And then naghina siya, and then matamat naga-convert siya into do tropical na lang. The tropical storm. And hopefully magwa na gid lang siya by tomorrow para maka-resume naman ang mga flights, no. Although may mga times nga makusog-kusog ang hangin, no, kaga ulan-ulan ginagmay, but subong pagbugta ko sa nga gadawa, man gani matugnaw tama. Gani. Last na ba tiyaga, pero di ka tugnaw? Tugnaw gid. Saka gagani mo na gani do ice water gani magligo ka. Tugnaw kita tama, no? So, but ang pangamyuon tang way lang ya. Ngaway, despite nga ready na ang aton nga DRMO, despite yung nakahanda kita, i-pray tagit sa gyapon niya ngaway lang ya sang sa gyapon sang bagyo nga masulod diri sa aton ano. Ano sa pong bulan? February pa nga daan, bo extended ang Valentine's, sinuwagan mo ni iyang chimpo, no? Pero tigit ya katugnaw lately. Okay? So, thank you very much, Sir Jom Vargas. May mga sa greetings. Good morning sa kay Manong Randolph Valois. Good morning. Morning, Nong. Nalipat ko manamyaw nako. Good morning sa kay Mayor Myla ni Cor Mangilimutan. Dala sa Lacaseliana, nag-post siya. Uy, nag-slim na siya. Sexy. Pero di pa humble pa sa niya. Gamay Hara naman. Ang pagpaniwang niya, ang pagpaniwang effort niya actually. Effort na. Kung na-observe ko na. Kung hindi mo paghungdon, nagamay-gamay ka, pila ka kilo ang gamay mo? 7. Pila lang ka, mana? 1 month man. 1 month man. 7 kilos? Sa totoo lang, ano lang yung pagkaon na gudya? Control mo gudya? Hindi mo napunggan. Hindi lang abusar nga pangkaon. Inatag 3 kaya ka rice. Tapos in between sila kakaon kaya pagid. Tumaw ka rice? Wala lang ko ikakaon in between niya. Na. For example, biya ng lampuasan ko bing pamahaw. Ako niya, lampuasan ko pamahaw, sa panyaga-panyapon na lang ko. Tapos kung gisaga pamahaw ko, hindi na ko manyaga sa panyapon na lang. Grabe ko mag-sweets, grabe ko mag-soft drinks. Ang kapatambok kitang sweets actually. Ang kapatambok kitang sweets kita. Kaya ginablang way ka kabalub lang kasi timo, kaon, cheese curls, whatever. Amo nga patako actually. Kaya kung normal nga pangaon ang imo, hindi ka man niya matamaan, gidya kadako ya. Correct. So si Mayor May subong sexy. Amo man si Rizal, good morning ko no. Sexy man eh. Millionaire. Yeah. Millionaire gina. Tingala ko ga plano to siya nga din pa South Beach. Beast. South Beach. Hambal niya, no? Hambal ni Mendiola. Ikaw ba yan? Makawina. Ising just got my first vaccine. So far, okay lang. Nasakit lang gid ang injection. Pero may gamay lang gid yung effect. Pero carry lang gid. Mga normal, siguro lang ang mga ano. Mga ko bala. Kaya nag-share sila sa aton. Yeah. Nagabulig sila encourage sa aton mga pumuluyo.
nga this is safe. Oh. Ma-protect ni sa inyo, kami, nagpavaksina kami. Why ba kami Si Marita, Texon Sembrano. Good morning dira sa imo. Sheila Alagos, Jojo Melarin, Gawatchiga, Matis, ako na from Nakalota. Milagros Zepeda from Florida. Riza Sarosa. Yan, gamonitor ako na from Victorias. Grabe, nabilog ng Pilipinas. Kagalibutan ng gamonitor sa aton subong. Ang wala ko mayo gamonitor. Taga mga ano bala, mga taga Peru, Puerto Rico, kahit Latin, aslaya mo sa Chindi. Janos Gotan. No, Richard, good morning ko, no? Richard Venus. Nabi na good kape. morning. Kelly Jelly. Si Ven Cortez Kadapan sa Tangob, gamonitor man. Si Mama, mapabaksin man ko, no? Ma, sige lang, hindi ka mag-abla kaya kay pakauna. Maunahan na paniwang. Ay, bugatin mo lawas, no? Gemma Taguan. Ayan, correct ko, no? And si Dondi Blanca gamonitor sa buong. Dondi. Zay Riquiron, Toquero. Alex Montesa. Sir, good morning. Wala gini way ginipunaw si Sir Joval Trinidad. Milagros nabalawag mo na ni. Jojo Milarin, Mia Pacheco. Amo man sakay Topros Lunardia. Sir, good morning. Aga pa mati gini siya ginabugtoan ni gini. Aga pala pangapin ang Good morning, Sir Pros. sa tanan niya Kaisi Boys. Mark Chua, good morning. Sa tanan-tanan ng grupo. Makilitan na naman ta sa Marso 5 sa birthday ni Aksyon Fred Salanga. Sa kay Tito Roed Meliesa. No, sa kay John Dungon, nabot ko nagapangapin ni or nag-rides na. Ami, kay Precaloy Espinos, pre, thank you, gid basi may mabulig tato sa amigo, ta sa nga graba. Ato gin-post ko bala. Nami ni si Precaloy, may simple lang pluti rock. Taga Islaga monitor ako na subong sa Villamonte, sa Isla Rebel sa Villamonte. Roma, kagang mga taga Islada. Good morning. Wow, good morning. Abi mo, isa ka purok nga may pinakadako good yung votes Isla. sa Villamonte, sa Isla. Damo-damo, good Damo-damo tayo na supporter Isla sa Isla. Salamat sa ato mga pinalangga ang taga Isla, no? Taga-Isla. Good morning. Handumanan, pagkituno si Heran Flores sa Avedra. Sa mga taga Handumanan, good morning dira sa inyo. Inday Ani, Family Barona, Sena Rosa, kag Villa Lourdes. Sa Villa Lourdes, isa pa paano ko Villa Lourdes paano ko niyo? good morning, man. NHA pagkituno, Laya Hopilio, good morning dira sa inyo. Ayun. Okay, good iban niya morning, kadula. Sa ano ka sa messages ka kadto, hindi sa dira sa live. Ay, na? Madula na siya. Kun sa messages ko para sa now. Kaya ma-scroll mo siya padalo. Anyway, good morning man sa kay Pre Victor Suson. Belated happy birthday kahapon. Kay Victor Suson, Attorney Martigo. Romeo Sobaldo, ado na rin gumbata. Makasmate ko niya actually. Preting sa Fortune Town, pre. Good morning. Sa kay Sota sa Abraham, no? Grabe niyo participate sa maskara si Abraham kun ari di siya. Pamilya Toledano sa Barangay 4, Venus family, Espanyola family. Samic Boys Basketball Club nung Rostom kay Ihado DM. Good morning. Sa tanan niya naga-monitor. Amo man sa kay Tita Bibing kag Tito Ernesto Rilla sa Barangay Alihis. Sa kay Tita Isidro dra sa kwan sa mama ni Gigi Isidro. Classmate Victor Frihil. Christopher Masconiana, Tim Querido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julan San, Jake Bilbao, Manuel Ongero, Julio Somes, Lori Didulo, Pri Chris, Noblesada sa Police Station 4. Amuman sa kay Precelso, kag Nong Noel sa Patria Village. Amuman sa kay Minya Lopez. Amot-amot sang ato ganing butang sa salakyan ko na pahamot man. Amot-amot gid siya. Nagkuha ka man ko no siya. Bakwa pa lang ko pero siya ginagahimo gali ko no si Miniel gid. Amo na pala sa Ginapakabit na lipat ko. Hamot-hamot. Feeling ko tapik sa bayo ko. Mabakal tabi dason. 160. By the way, okay ka na? Kami i-insert ang ko dali. Go anay. Nagkagabi bala maging tiro sa ano? Ayala. Sa Ayala. Why pagki-update mo kung anong cause sa to, kung reason? Gina-investigate pa subong sang mga kapulisan kung ano bala ang may ngalan na sila but hindi lang ko mag-mention sang name. Ay, sa news na news na. Okay lang. Hindi lang ko na mag-mention sang name. Kaya to be fair man sa family, kaya under investigation. Under investigation. So, kabay pa nga... Pero taga-barangay 2 to siya. Taga-barangay 2. Sunod sa report, sunod sa investigation sa Police Station 2, kay sakop na sa Police Station 2. I mean, Police Station 1, kay boundary na gali ang 888. Nagsakay na siya sa mag-asawa. Nga papuli na sa Banago. Barangay 2 or Banago? Ang nagadala sa tricycle, kagay asawa, taga Banago. So, way nila, 888, nagsakay na siya. Ang babae. Halin sa, tawag ni? Halin sa 888. Nagliko na Kaya kabantay siya ako, no? Kabantay siya na. South Capitol Road. Paglambot niya to sa exit sang
Ayala, South Wing. South Wing ka dito, pakatuto mo. Sa dako, dablang diriya pala na di mo. Diri siya, dito siya, ginasunod na ito sa galing daan. Per investigation, na doon na mutikan na nila, either sa Sour, sa Bana, may nagasunod sila nga motor. Paglambot dito sa Ayala, gintiro siya. Babae, no? Kuhan ini, damo din nagmuno gani yung nagapangayo ustisya sa babae. Dapat lang. Grabe nga ang natabo ti babae pa. Dako ni siya nga pagtilaw sa ato mga kapulisan man. No, kagagal kay amo na bala nang inta kapakot I mean ato nga tabo mo to sa babae tubla sa kabug tubla. Di mo mabaktan la ko ng mga intention sa likod sa tanan, but we really hope and pray nga matagaan lang yung justisya ang ining mga victims. And gusto ko man i-insert ang mga vehicular accident, no, ang mga motorcycle accident non-stop almost every day. Almost every day may nagkakaksidente sa motor. That's why basahan ko nakadali, no. Ako naging post reminder ni sa mga motorista naton, go. sa mga palangga natin yung motorista, reminder gid ginapinsaran ko man isang nakabasa ko lang ma-extend naman. Emphasize naton hindi gid magdali perme. Especially ga motor ka. Tungod kung motor ka, duwa lang ruida mo. Hindi pag i-depend na kabuhi mo sa duwa ka ruida. Hindi ka protektado. Open ang imo kaugalingon. So please, as much as possible, double, triple ang imo nga paghalong. Kag I was advised si Action Fred Salanga sa gagmay tagahambal gid. Hindi magdali mag-drive para hindi ka magdali nga mag-duty tungod late ka na. Ang rason pero nga kadali ko ka late ko. Sala na siya kunuya. Para hindi ka mag-risko sa kabuhi mo. Bugtaw ka temprano, himos ka temprano, duty ka temprano para early ka mag-abot sa imong lubrahan kag wala ka kadali sa imong pag-drive, no? Tandaan tagad permi, gin-post ko man na siya sang 2 days ago, hindi cool ang mag-speed up sa city proper. No, kay iba na binalo ka cool block naga-dasdasig lang magando, balo ka do ka swabe tulokon lang nga may motor kang astig tapos dasig ka. Kay once sa mungguan ka palangga tandaan mo gid ba ko sa buong ka isa ka lang madula sa kalibutan. Correct. And nablang nga you only live once sa jahon tani, sala na siya. You only die once because every day nga bugtaw ka, buhi ka. Pero once ka nga maksidente ka tungod wag ka halong, ti goodbye. May araman niya nga wala ka aksidente tungod nga perti gid maghalong. Pero usually amo na bala hindi tigid mapaktan mo nga kay kita gahalong ang kontrata wala. Yeah, no. Yeah, that's one. Gahalong ka pwede baktan pero mas gina-lead mo ang ang risko sa kabuhi mo kung speed up kaya ngaway mo ginabutang sa lugar, no? Especially kung may angkas ka, no? Kung si asawa mo or si girlfriend mo, angkas mo or best friend mo, tandaan mo gid permi ginarisgo mo pati kabuhi ya. Correct. So ang cool diriya hindi nga kung dasig ka mag-drive kundi inang safe and sound yung mga makaabot sa inyong kalatuan. Sige. Second, hindi man cool ang mag-overtake. Tandaan tagid ni ako many times ga-drive ko sa lakyan, gakibot ko. Hinaras-ras. Gakibot ko, oo. May gulpil nga maliko na ko tani wala. Kaya kay may ara sa lakyan abi kong kisa Councilor nga perti na gid ka hinay. Oo. So i-require ka mag-overtake ka to consider sa likod mo. Pwede. Oo. Pwede. Ikaw ang next mo Pero inang no, we are talking about ang speed ha, ang dasig nga speed. That's why gani. Amo na yo, based ako ng experience, damo nang ma-right turn ko tani, sus sibad nga motor sa kilid ko. Mayo lang may po kaliko, way po ko ka right turn. Kaya kung nag-right turn ko, hangin lagi na pagitan namon. Ano matabo sa may salakyan, magasgas ang salakyan. Pero ano matabo sa motor, gasgas guya nila, gasgas lawas nila. So wala sila tabon mo. Exactly. So we encourage ang tanan dat nga motorista as much as possible hindi mag-speeding kag mag-overtake kung hindi man lang gid necessary. Pero kung mga like traffic light stop man lang pwede. Amat-amata. Pero nadungan ti mudlagan, gulpi ka na overtake iya, nga hindi ka makita, kadelikado gid no. Halong at all times. Damo ko damigo nga pangapi subong sa Fortune puro na sila tara nagamotor. Mga pre, way kami kontra sa motor. Basta hindi nyo ko na pakapiwan ha. Way kami kontra sa nagamotor. Ang ako lang ya is nga kampanya kami halong matapos aksidente to dato yung nag-post ka. Kaya may aksidente nga natapos sa Mandalaga napatay gidua. Napatay. That's why ako yasling ko bahala ka mo. I really don't mind. Ihambal ko ni Subong para once and for all sa motor sila safe sila. Mas mayo nga hambalan ni Subong sa it's too late. Correct. You know, before it's too late. Speaking John Michael Sarigo ka pangapi kami di boss. Way ko lang pangapi. Pangapi lang mo da. Gulagaw to lang makachimpo naman ta. Ano pagid, i-emphasize na lang, hindi mag-drive kung kulang warning device, kung wala isang suga, kung wala isang helmet, kung wala isang lisensya. Ang helmet, many times, na prove gina siya naton, nga kung malampos ka gidman, at least protected ang imong ulo. Libaton ta.
ang waay sa suga, gatag ka mo risgo, hindi lang sa inyo kagalingon, kundi sa mga naga-drive. Kaya ko, kapilagit yung mag-drive, nga way ko kabalo gali, may motor sa tubang ko, waay suga, waay suga sa tubang, waay suga sa likod, tika dulo mong dalan. May laka nakaprino ko dayon. So, please, as much as possible, kung pila man ang gastuhan nyo sa suga, kung warning device, gastuhin nyo na siya, kay mas worth na siya gastuhan compared sa hospital ka mo sa uli. Okay? And another, pagid, tatlo na lang ni, hindi mag-drive kung nakainom. Hindi kung makato ka sa party, sa birthday nga kabalo ka may shot, hindi magdala motor. Wear helmet, siling ni Vanessa Mayo. Yes. Wear helmet. Hindi, kung kabalo ka nga may tipon-tipon, kaya sadya, ibilin motor mo. Para ka panting pamilya mo nga makapuli ka safe. Now, given, nga hindi gid pwede. Kasi, amo na yung mga means of transportation eh. Kung hindi gid malikawan, nga nakainom ka gid, the more nga may alcohol ang ulo mo, the less ang imo dapat yung speed. Tandaan na, opposite siya dapat. Kaya iban ko nga kilala ang mga amigo ko kung nakainom gani, do mga superstar sa dalan. Tandaan ta, liwat, so dito ta. Para safe ka mo tanan, regardless ang reaction nyo, bala ka mo, pero iyan bakos mo sa inyo. Ang aksidente and ang death, gaabot na siya in just a snap of a finger. Tandaan nyo gina, damo ko yung kilala ya, why naslaya, mano ka papigaway ka na? So, binili ng pamilya mo. So, before pa ka mo magpadasig, tandaan nyo gini, paminsan nga may buwas. Paminsan ang bata mo, asawa mo, pamilya mo, gasalig pa sa imo, kagpudian mo pa. Tandaan nyo gina. Kagpulti ka sakit ko i-share ko man. I-share ko man, antes mo natapuson. Luwa naman lang. Kita gi kuya sa tubang ko gidya sa una siyempre sa ABS-CBN pa ko gobra sa una. Kung gabi galagaw pa kami that time nakapundog kami sa tubang sa isaman kay stasyonan dira sa Mandalagan sa isa ka gasolinahan. It's tubang na mo niya. Galupad ang tao. Ginsugata ang halin sila sa Dos Hermanas. Ang taxi nagahalin sa gasolinahan. May ginsugat sa isa ka restaurant. Nagtabok. Nagamuna siya. Among stasyon mo nimo. Isa istasyon niyo, gasolinahan, simbahan. Gadlagan salin sa Robinsons ang motor. Ang taxi sa gasolinahan, uigo gid sa bumper. Mapatay sa hindi, Councilor. Ang tiil kita o galabog. Ang isa niyo katilo na poktol gid niyo. Samtang may doktor karon nga nakapalapit. Ang ginano ko kung ano kasakit bala nga maginarasaras ka nga ulihin na gali ang tanan. Yung palapitan sa isang doktor, hindi ka mag-iyo, sir, ha? Hindi ka mag-iyo, sir, ha? Utod ang tili mo. Kala ko, ay lang galing yan, bakit ka brutal ka tama? Yung mga gatugat, yung blastil. Gabi, dugo. Abi mo, tungod sa grabe ya kahubog, kadlaw pa sa. Yes, may lang may isa pa ko. May isa pa sa ko ng katil. Imaginable ko na anong sitwasyon mong itil mo, ginalasa mo na lang, utod na, gakadlaw ka pa. Tungod, tama ka bastante, kambal. Ala kami muna kuha namon. Gawin na namon yung pagwa, kaya hindi naman na namin. Sige, bumayo lang gid ba may isa pa ko katil sa isang doktor. Kilala gid na isang doktor sa Bilog ng Bacolod. Sige lang to. Yan mo hata ko kay buwas lang ta kita ay kung gaybi ka na. No kay init sa doktor bala mo yang yes may lang kay kinapapamimuyong sa mo kay kapalak sa. So pamimuyong siya ya. May isa pa ko gani. Yes, may isa pa ko gamamo pa na siya. Tama ka bastante. Baw. That's why reminder gid. Hindi gid nami nga mayunod nga alcohol ang ulo ta. Kag mag-drive kita sa motor. Tandaan ta gina. Duwa na lang ang gusto ko emphasize sa mga motorista natin yung mga utod. Ang motor is our partner sa atong trabaho, sa atong transactions, sa atong pag-eskwela. Wala ina siya utok nga iya. Meaning ang tanan niya matabo sa motor imo na direksyon. Wala ina siya emotion, wala ina siya utok nga iya. So tandaan ta gid perme bisan waay ina siya sang paminsaron niya iya gapatin ang motor sa karma. So please, legit lang ang kasa. Kaya nali, safe ka to at mag-drive, pero ang inaangkas mo hindi legit, huyap pa ka naman sa asawa mo. So as much as possible, ang kasundan sakto lang para hindi man tawag ni malaso ng ato niya motor. And lastly, before kita mag-click sa ato niya motor, start, say a little prayer. Pray 10 seconds yung prayer, nothing to lose. Pray for protection. Correct. Kay why man na free man lang na sa mga inyo safe kita everyday magwa kita sa ating mga panimalay. Keep safe sa mga motorista. OTTG Christine Taxi. Gapa monitor ni sinabat-sabat na ni radyo nila dayon. Good morning sa inyo sa OOTG Christine Taxi sa kay Eddie Ricaforte. Ricaforte. Sakto ka kuno. Nay
Ravikani. Sakto gid bala, wala na sila ya utok, depende na sa puga ta. Yeah, exactly. Hambal niya. Shout out Butchok Sarigo. That's right, Councilor. That's a very good advice to the riders. Hambal ni Christine Mayo. Anyway, antes kita magkadto sa isa pa ka, ang siyudad sa Bacolod, gali naghimo siya sang task force on dog welfare. Nagamiting na sila. Ang matabo is may representative from LGU sa siyudad sa Bacolod nga ma-meet sa tanan nga mga dog lovers, dog advocates, mga gatatap sa Kita. dugo. Kita. Hindi may mga representative sila para sang pobla. Asa, Sang po. Napipiyatan na niya nga dog lovers. Okay lang. Pwede man Other organizations. Organization. Okay. Kaya para istoryahan, balo ka nang dako nga gintagaan ni dako nga pagtamod sa sulad sa Bacolod, so una doon digin man na mo sini kabukat sang minimo nila. Matapos kada mo damo reaksyon nga ang nakwa sang pag-post sa mga ido nga pertika namang niwang sa area sang Barangay 35 sa dog pound sang sulad sa Bacolod. So siyempre may kabuhi man ang dugo. Ang ido mo. So nami sini kagintagaan attention sa sulad sa Bacolod. Silingon every once a week magamit na sila mga dog organization kung paano ma-develop baylo na opinion brainstorming kung paano mapanami ang sitwasyon sa mga ido sa dog pound. Pag hindi na sila halay pamatay, kay kaluoy gid ja, ginapaniro ni sila. I think do rule na siya. Ano terms na gani? National na siya kung local. National ay nga rule. National na, di ba? Hindi na sila anon kay isang samalit sila. Hindi man sila kakaon. Oo. That's Inabalang sa mercy killing. ang hindi ko na miyan, di ba lang? Ang nagsige ka mo ka sagot sang ido. Kuha ka mo ido. Kakabayaan nyo. Hindi ko na makatsindi mo. Ma'am Tandaan ta. Siras, good morning. Monitor sa? Hi, Councilor Cindy! Sa gwapang Good morning, dira. gwapa gani kay ma'am yan. Oo, amo na ako niya. Bad. Nga partner in crime. Halin sa pandemic, upad pa kami mo, no? Iyang LSI, return resident, ako ng OFW, no? Dito to gani, ido to ni Suryanta. Dito sa Tandaan lagi bala, kung anong tsura sang ido, taga-reflect na sa amo. Ibla, imo na ido, meaning kung to... sa mo butsi lingon nga mo kagido pero compacto Hindi ang namin ko bala, kung ang tsura ng ido mo yado, ay na puro lang ribs, meaning ginaano mo na saya, baka makalanon, guro Ang point ko, let us be generous sa mga ido, tap. Pero kung hindi ta man lang matatap, hindi agad kwa. kung hindi mo mapakaon dahil sakit. Kita mo namang ido tanga hindi kakaon lang be. Ang ilang ang kalanan si inong gamay blang putot lagbinte blang. Ginakuha ina yaya ka ginalampos-lampos siya kay para makabati ta sa sulod nga sa kakaon. Butsulingon ka mga alam pagkatumba ni mama. May emosyon man ang ido. Pagkatumba ni mama, sino nagpalapit sa kay mama? Siya lang. Oo. Kaya kung wala na kamo kalanon, di ba ganda ang ido? Hindi na pagkaon. Uy, ang imot ang advertisement to, one at a time. Nalipat ko gani. Anyway. Sige. Magkanto kita anay. Antes, damo to tani. Ipang discuss. Paresing nagapasalamat gid bala. Dudugay lang itagaan na si Chimpo. Last part ko na lang na. Isa ka giant clip kuno sunod sa kay Mayor Evelyn Nonadia ang pagpahanugot ni Presidente Rodrigo Duterte nga maka-advance payment ang sulod sa Bacolod sa vaccine. I think 20%. Kaya mag-abot, amo na yung sakto ginambal mo. Subong hindi pa nila ma-appreciate. But umabot ng vaccine, kag mainagaway ang mga LGUs, prioritizing, tantanan kung sino ang sulod sa Bacolod, good na. Kaya isa sa 39 ka mga LGUs, nga nag-advance payment Nakasecure na yung Bacolod. Nakasecure na siya. Nakasecure na yung Bacolod. 650,000 ka dose. Gambal ko sa imo. Dose. December pa lang yan, nag-secure na si Mayor. Correct. That's why. So, And ano nag-advance payment pagid. Oo. Nga maabot ang vaccine sa third quarter pa sang tuig 2021. Imagine na bala. Tapos mo pa na, no? May mga kumod pa. But subong bala, Councilor, in fairness sa mga tao, wala naman Do pililiun na lang yung tungod siguro sa education campaign man. Sang sulod sa Bacolod, education campaign Ay, sa TV. wait lang, speaking of education campaign, before ko malipat, palihog si monitor sa Facebook, i-click nyo ang i-like ang page bilang Bacolod Covac. Bacolod space Covac, C-O-V-A-C. Kaya tanan niya updates, ibutang da sa aton niya EOC headed by City Ad M-Ang. No, kana Doc Chris Sorongon, ang mga doktor sa mga volunteers naton dira. So please, kung ay mo na kamubrahon, i-like nyo na lang ang Bacolod Covac, tapos malabay-labay lang sa bull nyo kada update mas mayo nga ma-develop ang aton niya awareness kag knowledge about sa vaccine para mas kabalo kita in case umabot na siya. So please like page Bacolod Covac na Bacolod space C-O-V-A-C. C-O-V-A-C.
ano bala Councilor, i-share bala ka, i-share Oh, para maglapta. Kaya ikaw daw mo damo ka. Ang friends mo daw pila, si yung Tamil. Ang mga friends mo. ko, follower, 33,000. Wow. Ang isa ang 10,000 na ako na accountanan. Tati. Tatlo ka. Di Facebook. bala pila ka bilang account mo tatlo. Apat. Kaya hindi mo na sa hindi mo na sa mag-cater, gabi ba? Ah. Anyway, kaya naperan ko gali, ang Facebook gali, kung nung matdamo na yung mo friends, hindi imang kagi, Hindi siya sige ka, pero ang mga friends mo sa una, i-delete ya. Hindi I-delete ya. Hindi na pag-delete. Damo ko bala friends, hindi ko na friends bong. Nag-deactivate yung uri mo ya. Wala. Ma-delete mo lang ang friend mo kung number 1, nag-deactivate siya. Number 2, kung ikaw mismo ma-unfriend siya, hindi na yung ma-delete ya. Ko delete sa nga ako nuna, ano naman. Anyway, kay good morning sa kay Mikay Enriquez Oo. sa Murcia. Angel sila ni Angel ni mga Oo. tropa tan sa naman namin maganta ni. Si Sa Murcia. Si Mikay. Yeah, oo. Mikay kag Si Angel, Utod, oo. Namin sila magalanta. But anyway, kadto Do kitaman. No, duet. Char. Anyway, makadto na isa akon nga buhi-buhi kay base bala karon mga kigini. Ano bala ang aton nga produkto? Ining 168 Herbal Dietary Supplement Liquid na wala kita niya na huya magpakilala sa mga pumuluyo tungod sa essential health benefits nga ato nakuha. Ako mismo nakuha. Magubo-ubo ko, magkatulakon tutunlan, amo ni dana akon nga ginainom. Ining 168 Herbal Dietary Food Supplement. Nagabulig ini sa pagpabase ko sa aton immune system. Nuyan ko bala ko mga pilitla ko mo. May man ini. Kung kamo ang ginaubo, may alasang sore throat, nagapabaskog sa inyong korason, may mga antioxidants. Nami ini sa pagpanubo sa blood pressure. Kung taas ang inyong cholesterol level, triglyceride, which is bad cholesterol, nami man ini. May anti-cancer effect. May anti-inflammatory effect. Sa ginakapoy nyo mga nerves, makabulig ini din. May ara ini sa mga diabetic properties. May vitamins A, C, B3, B6. Nagabulig man ini sa dysmenorrhea, rheumatism, arthritis, kung may ala ka mo sa constipation. Makabulig man ini sa may dengue. Sa may dengue. Ano man, kaka-disturb ko sa bungaw. Kay may ara ini sang tawa-tawa sa 90 pesos lang ang iya sini nga standard retail price. Mabakal ini sa Sinsi Drugstore, Grace Pharmacy. Amo man sa Wakong Drugstore. Ara man ini sa Shopee. Okay. Good morning, Mandira. Ay, may ara gali banda da bala sa 635 nagligad. Nami man kay pero kasunod sila sa protocol ha. Ang banda nila da 69 lang. Kay tigin pasugtan naman sa sila. Sa Bacolod. Dito kita nag-Valentine's. Dito kita nag-Valentine. 65 Road Cafe ni Prejojo. Kung gusto niyo magpalimpyo sa inyong mga salakyan, magpa-detail o detailing, hasta ang hapin ko sa sulod salakyan bla, ano nang ginatawag na nila, seat cover. Oo. Kay tanda-tanda maglaba mo tamot na. Ano ka ang bal mo lang ipa back to zero mo siya? Anong term siya na? Back to zero ang hamot. Kundi for example, nakadala ka da isda. Tapos nalipatan mo isda sa sulod ng salakyan. Bubahaw ginaya at the end of the day. Mainitan, matanan, mandunot. Dapat isda na example. Oo, siyempre kaya mo na pinakabaho sa tanan. Kaya may dugo na mo. One time, ang van na butangan na sa kamoto nagbilin guro sa isda to. Baho, kamoto, iyawang kami to. Kamoto las na gamit. Hindi, kamo. Anyway, amo na natabo, ginpa back to zero ko na kay Jojo. 500 pesos man lang. Oo. Bali, kuha yung tawag nga baho, suyo po niya ata. And, Pati yung virus. Asuhan niya. Asuhan niya. That's why gintawag siya nga back to zero. Na, Pagwa, fresh naman ni Wat. fresh naman. Pwede Ina, na bilinan isda, ni Wat. isda. Pwede naman bilinan, Okay. ginamos. So, kay Prejo anyway, ang itapusong ka na may bala siya, may banda siya. Kanami kay may mga retro, mga daan ng mga music, makapaliwaliwa kag gusto mo mapataway ka lang. 635 Road sa likod sa Panasyatic. Car wash. Sa likod sa Panasyatic sa kilid sang hotel, East Square. East Square Hotel. Dira ta pirmi. Suki ko da kay amo man nadang na feel ko na do ka safe and tawhay. Nami food. Nami gidang food pizza nila. And siyempre emphasize ta hindi man ta diya white ga baton diya commercial kon advertisers nga white naman yan natistingan. Proven and tested ang car wash and okay. All right, so why na kita time ari na si Action Boy Duran, no? Siya ni mabulo sa aton after surgery. Mayo lang gani way ko na lipat.
Ay, sa ako na wife, Michelle Dongon, happy anniversary. Oh, sino? Boss. Tika, hindi. Why na sa may pinakaswerte pang babae sa kalibutan, kundi Why na sa si pinaka- Michelle Dongon Salanga. Ano na siya da? Ang O, mga nakapamana siya sa mga Mark Salanga, nga politika loyal. muna Politika mga pisan. Sige pa. On top of that is the gwapuhon nga Oo itsura. ka na. Anong imo? Ako naman mapapamao, gulo si mo. Happy anniversary. Kasi tanan niya mga mag-asawa nga nag-celebrate sila nga anniversary, subong. Kasi tanan niya mga nagbusong sa mga bulan because of Valentine's. Madelete mo after 1 month, amo na ni siguro, no? Ayan, tapat na. Pero okay lang. Wag aso kati gift mo na iya ang babies. Angel na iya. Yes, so, na blessing na sa pamilya. Oh, porte depende man sa sitwasyon niya kay kung why kay mo kalisin sayag wag ka balba may minobyo ka after 1 month nga madelay ka panghimos na sa imong gamit, no? All right, sa naman ka Domingo ang atong ginupdan, this is Istorya Espesyal. Make it a habit na magupod diri sa aton every Sunday morning from 8 to 9. Isa naman siya ka oras. Banigman din kita diri sa kahanginan, update, no? Kag kung ano dang inyo nga mga special lang mga stories gusto niyo i-feature naton diri, inform us kay pwede gid naton na siya i-insert, no? Thank you very much. Don't forget na magsimba sa buong aga, no? Because yes, tandaan ta gid permi. Everything kuno that we have is not ours, no? Including ang ginaginawat ang hangin, bayo ta, ubrata. Yes, that's why give thanks. Why niya? Even tong pag-save sa aton sa bagyo, why even ang gamit nga nagabot sa imo, why swerte sa kalibutan niya, blessing niya nga sa aton niya. So spend time magsimba, ipag-grow ta i-develop ta pagita ato knowledge because faith comes through understanding. Ang pagsimba alone is not enough. Ang pagsimba mo, that's why dapat it is very important nga why ka lang nag-comply. Kaya kung ang purpose mo man lang, masimba ka para daw nag-comply ka, para daw hindi ka pagkonsesyon, sala na siya. Nagsimba ka for you to understand. Because ma-develop ang mga faith in relation sa Ginoo through understanding. Correct. True worshipers, nagkaka-develop na sila through pag-discover gid sa tsakto ya. No, because bisan mo kasimba kung waay ka naka-18 days ang tsakto, useless siya sa gihapon. So spend time nga magpasimbahan subong and actually hambal na kuno 6 days kuno nga duty, 6 days kuno nga imo, isa ka adlaw na magipangay sa Ginoo. The truth is hindi siya sa adlaw. 2 hours, 2 to 3 hours lang ganin na siya katulokon mugit. So hindi pag-usikan naton niya Domingo, no. Ay tagtagin na chimpo para sa iya. Thank you very much. Grabe nga kuha ko na nang pila ka years na wagi ko da ano pero subong naka 1 month sobra pa lang ko mga mag-ansa nga kon hangsang flow sang tanan. I-share ko lang na share ko lang na. At the end of the day, hindi na saya kung ano ka kalabig na dula eh. It's all about coming back and realizing kung ano ang dapat yung tsakto. And I thank you for that. Of course, no? Madamang salamat sa itong mga tagpalamati sa radyo kag sa Facebook, sa social media. Inisigapan niyo kubos nga lagad, Councilor Israel Ising Salanga. Kagi din naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!